Hai, ayo kita belajar menggunakan alat Peak Flow Meter. Peak Flow Meter adalah alat yang digunakan untuk mengukur seberapa cepat seseorang dapat mengeluarkan udara dari paru-paru saat bernafas atau batuk dengan kuat. Alat ini terutama digunakan untuk memantau kondisi paru-paru dan saluran nafas serta mengetahui kemampuan batuk apakah dapat mengeluarkan dahak dengan efektif pada pasien dengan penyakit pernafasan kronis. Alat dan bahan yang harus disiapkan adalah Peak Flow Meter, mouthpiece, alcohol swab. Pastikan alat dalam kondisi bersih dan siap digunakan. Siapkan mouthpiece dan pasang pada tempatnya. Persiapan pasien. Jelaskan prosedur kepada pasien untuk memastikan mereka memahami langkah-langkah yang akan dilakukan. Pertama-tama, posisikan pasien. Minta pasien untuk duduk dengan nyaman di kursi dengan posisi punggung tegak. Kedua, ajarkan kepada pasien teknik pernafasan dalam dengan cara menarik nafas lewat hidung, lalu menghembuskannya melewati mulut yang terbuka. Teknik pernafasan dalam ini dapat dilakukan sebanyak 3 kali. Pastikan jarumnya berada pada angka 0. Ajarkan kepada pasien cara memegang alat Peak Flow Meter dengan benar, yaitu dapat menggunakan jari telunjuk, jari tengah, dan ibu jari seperti ini. Pemeriksaan ini dapat dilakukan dengan 2 cara. 1, oleh pasien itu sendiri, dan 2, dibantu oleh dokter. Cara pertama, penggunaan Peak Flow Meter dilakukan secara mandiri oleh pasien. Instruksikan pasien untuk menarik nafas dalam-dalam sebanyak 3 kali. Lalu, minta pasien untuk menarik nafas dalam 1 kali lagi dan menahannya. Dan minta pasien untuk segera memasukkan mouthpiece Peak Flow ke dalam mulutnya rapat-rapat dan pastikan tidak ada udara yang bocor. Dapat dibantu dengan menutup hidung dengan tangan atau dengan klip hidung. Minta pasien untuk batuk dengan keras dan sekuat mungkin melalui mouthpiece. Pastikan batuk dilakukan dengan cepat. Setelah itu, lihat angka pada Peak Flow Meter, kemudian catat dan kembalikan jarum ke angka 0. Minta pasien untuk mengulang langkah yang sama sebanyak 2 kali lagi. Setelah pemeriksaan selesai, lepaskan dan bersihkan mouthpiece dengan tisu atau kain yang bersih. Atau buanglah jika Anda menggunakan yang disposable. Lalu, simpan alat di tempat yang aman dan bersih setelah selesai digunakan.